Hello Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi Anglong arat do-an aphanta neli ahin pen ning kangsam kardom nangpajir-iklo, kardom. Pini labangso video along nanglitum langpon-ik longji lake Hunmelan Cine Production ahin pen kasonse pon non Karbi lun kanarjan kimi klangpon-ikji do. Lasi labangso video along ilitum labangso video aputhak chethan pon-ik sinang. Tangte pini avideo pangcheng pon-ik lonang. I can fly. Hunmelan Cine Production ahin pen kasonse pon non Karbi lun kanarjan kimi amen lake Sengve Kaike Ne. Sengve Kaike Ne, munthi dam nangpa. Labangso lun kanarjan along cheparjan dun abangphu abangphi atum lake Karbi lun kanarjan along cheparjan dun thek abangphu Kiridon Kramsa, lapen ke Karbi Anglong along nongnam chethangklong manpeng kedo lapen Karbi lun kanarjan mate lamarjan along cheparjan dun theknei abangphi Lily Rongpharpi. Labangso alunjir kelun alunsepo amen lake Lunsepo Jinong Teron. Labangso lun kanarjan cinematographer lake Surajit Chetri, makeup artist lake Rukasen Hanse. Labangso alunjir lyrics lapen tune abangphu atum ke Waisong Kro lapen Lunsepo Jinong Teron. Labangso alunjir music director lake Probin Rongphar. Lapen ke labangso alunjir recording pon lake Chingrum Studio along. Labangso lun kanarjan producer abangphu lake Holiram Timung. Ilitum prapjin pen labangso lun kanarjan Hunmelan Cine Production YouTube channel along langpon-ik longji. Lasi nanglitum do-an sitame labangso YouTube channel along humri pon-ik tame. Video langmesen pulote video aphan like isi pira, video aphan ta share pon-ik ra, lapuson thakthak video kelang pon longverji aphan nelitum achannel aphan kanghon pen subscribe ponpo pusi ning chethelo. Tangte pini avideo ke pu-an-ik avelo. Kardom.